E te iwi, kia mokowhiti atu tātou ki Te Whanganui-ā-Tara ināianei ki te kōrero ki te māngai tōrangapū mō Te Tai Tokerau ki a Kelvin Davis nō Reipa. Tēnā koe e taku rangatira Kelvin, kia ora rā. Kia ora Scotty, tēnā koe. E hoa, tā tātou pūrongo mātuatua o te rā nei, ko te whānau o Wī Kenan Huata me tā rātou ākiaki i a tātou kia tika tā tātou waiata i te waiata Tūtira Mai. He whakaaro ōu ki tērā karanga a te whānau? Ā, e tino tautoko ana ahau i ngā hiahia o te whānau i te mea ko taua waiata he tino taonga kia, ki te motu whānui, nā reira, me āta waiatahia kia tika ngā kupu, kia tika te rere, kia tika te tangi, ā, he mea nui tēnei kia tino manaakitia, tino tiaki ō tātou taonga pēnei i te waiata nei. Me kaha hoki tā tātou karawhiu i te waiata a te pōhoroi kia toa ai te kapa Ōpango, nē? Āe, āe, aue te, te mamae kei roto i te ngākau mō, mō, mō te kēmu i tērā Rāhoroi. A Kelvin, kei te pori o te ngutu a te utu mō te kōhinu i tēnei wā. He aha te utu ki te whakakī waka i Kaitāia, i tō rohe, i te utu ki te whakakī waka i Tāmaki? Kāre e kore he rerekētanga nui i waenganui i ēnei utu e rua nei i Kaitāia me Tāmaki, nē? Āe, 11 heneti te rerekētanga, tahi tāra 87 hēneti te utu kei roto Kaitaia, tahi tāra 76 hēneti ki roto Tāmaki Makaurau. Ko te raruraru nui, he arai tēnā utu ki ngā whānau e hihi ana te haere ki te hoko kai, haere ki te tākuta, haere ki te utu ngā pire, taria ngā tamariki ki te kura. Ā, nā reira he, he tino arai mō ngā whānau, ā, kei roto i Te Tai Tokerau. Ahakoa e āhua ōrite te tāwhiti o Kaitaia ki, ā, Marsden Point, ā, i te tāwhiti i Marsden Point ki Tāmaki Makaurau, horekau hau i te mōhio he aha te take mō te rerekētanga o ngā utu. Mm-hmm. Nā, i a koe e kōrero ana mō te takiwā o Whangārei, o te takiwā o Te Tai Tokerau, me kī, Shane Jones e tū ana mā Aotearoa tuatahi ki roto o Whāngarei. Ā, ko koe tētahi o ana hoa o mua i a ia e tū ana mā Reipa. Pēhea ō whakaaro, tuatahi ki tana hokinga ake ki te ao tōrangapū, tuarua ki tana peke, peka, ā, peka atu i tō koutou waka, i te waka o Reipa ki te waka o Aotearoa tuatahi? Ā, he, he hoa tonu a Shane ki ahau, he tuakana ki ahau, ā, nā reira, e pai ana, nāna i whakaritea kia, kia peke waka, kia, kia haere ki a Aotearoa tuatahi. Ā, nā reira, ko tāna hiahia kia tangohia ngā pōti i tērā atu o ngā Shanes kei roto Whangarei, engari tō mātou tangata Tony Savage e tū ana mō te Rōpū Reipa, ka haere ki waenganui i a rāua kia wikitōria ai taua tūru. Kia savage-ngia rāua e ia, nē? Nā, e whakatata ana ki te rā pōti, kua whakatere kōrua ko Willow Jean Prime i wā kōrua kaupapa pōti ki roto i te Tai Tokerau. He aha ngā kupu kōrero e ahu mai ana i te huarahi i tēnei wā? Kelvin, ka nui te tautoko ki a kōrua? Āe, he tino nui te tautoko. Mōhio ana tātou he wahine tino kaha a Willow Jean, he rōia tino matatau rawa, tino pakari ki te tū, ki te whakaputa ōna whakaaro. Ā, nā reira, e tino hiahia ana mātou kia kite ai i a ia ki roto i te Whare Pāremata, tōna tūranga ki runga i te rārangi o Reipa, he tūranga tino pai, ā, nā reira, he tīma tino pai māua ko Willow Jean Prime ki, mō Te Tai Tokerau, mō, mō Northland hoki. Wā poto e toe ana Kelvin, engari he aha kei mua i te aroaro o Kelvin Davis i te wiki nei? Ā, he tini ngā pire kei roto i te whare, extended sitting a te Tāite mō wētahi pire take tiriti, te ture whenua a te ahiahi nei, ā, me wētahi mahi i roto i te Tai Tokerau a te mutunga o tēnei wiki. Hū, pukumahi e hoa, pukumahi. E mihi ana ki a koe e Kelvin i tō whakawātea mai i a koe ki te karere i tēnei rā. Kia ora rā. Tēnā koe.